So, mei, war des früher nur schee an Ostern, wie mer Besucher haben dürfen. Du, ich hab mich do jedes Mal so gfreit drauf. Aber die Zeiten san schon lang vorbei. Wer sagt denn, dass des Jahr nix zum Suchen gibt? Okay. Als ob's du, geh. Was denn jetzt? Echt jetzt? Ja. Mei, des hab ich ja schon ewig nimmer gmacht. Wo darf ich denn suchen? Im ganzen Haus? Ja, im ganzen Haus und in der Garage. Bloß net im Keller, weil da is gewiss nix. Ja, und nach was soll ich suchen? Schaust halt einmal, was du findest. Juhu, Rudi, mit einem Oh. Gott. Und? Tja, des is alles, was ich gfunden hab. A Schraubzieherset auf em Wohnzimmerschrank, a Rohrzang auf em Fensterbrettel im Gästeklo und a Akkuschrauber im alten Kinderzimmer hinterm Vorhang. Ja, wunderbar. Dann hab ich ja mein Werkzeug wieder komplett. Mei, was meinst, wie ich diesen Akkuschrauber gesucht hab? Ich hab keine Ahnung gehabt, wo ich den hingelegt hab. Du wirst jetzt mir net sagen, dass du mich 's ganze Haus absuchen hast lassen, nur dass ich dir dei Werkzeug wieder zusammentrag, des, was du 's ganze Jahr verlegt hast. Na, na, natürlich net. Mei gute Lesebrille find ich auch nimmer, die is spurlos verschwunden. Jetzt rat einmal, was noch spurlos verschwindt. Geh, du willst doch was suchen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.